စလင် 600 ကျော်ကို အာရက္ခတပ်တော် AA က သတ်ဖြတ်ခဲ့တယ်ဆိုပြီး မွတ်စလင်အရေး Lele mune proso ba. Amen sugu ba le chano uchirumu ba yan sai konsi ke ka ba le uchirumu ba. Agule uchirumu ba. Yan seta ru ti ba chan lu. Ba ma seta ba. Tara guli pelengen de nga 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 gula mara bisi mara re, ara amura muri dara ara re guda farga le. ရွာသားအများစုကတော့ မရှိတော့ပါဘူး။ ရွာသား မြေပြင်အခြေအနေတွေနဲ့ ကွာခြားမှုရှိနေပြီး Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora zeddin maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli re. Hás gorí yián tukan Facebook or link diyai. Yián yar age onora deikkó. Ze tarikor maze Mog bagi ókkole Butidongor hárir maze Rohingya ókkol cót foijjonto Rohingyar de asé genocide goijjé de hínor sobutor sáte gobai sakki, sobutor sáte gobai sakki, tettór maze duniyar muúntu uçí aiccé, zinis yíanore Fortify Rights or torfóttu yó asé engada nelaiyóre tuli dóijje, Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goijjé. Tar baade IIMM or torfóttu yó zinis yíanore asé engada nelaiyóre duniyar muúntu tuli dóijje. Mog bagi ókkole Butidongor hárir maze cót cót foijjonto Rohingyar de asé genocide goijjé de yían, añddi thal ókkol deháiye de fúana zagar maze onora deikkó. Fanir uore no, fúana zagar maze onora deikkó, duruttu dehá zar. Satellite ottu de foto yían loi fare de, héndilla foto yían. Ekbare endilla háli zagar maze, fúana zagar maze, buijjó né? Te híyan uçí baade IIM or torfóttu ar ki hoiyé? Mog bagi ókkole muúmikká Rohingya ókkolore de asé ki gorér, ki no gorér, ítara nozor raikké ere, khári nozor raikké Mog bagi ókkolor fise. Zettór maze asé engada nelaiyóre, elan nama nelaiyóre, zettór maze duniyar muúntu tuli dóijje gobai sakki sobutor sáte, e Mogottu duñra duri giyói, hás gorí. Ki boitta yíanore de asé misá córaibó. Keén goillé yíanore de asé ítara sóbai dehái faribó, ítara goijjé de yían no. Foila cúrur maze de asé Mog bagir torfóttu hotá hoibar ijazot asé de, dattu ye kainsu kaite ai foila ki hoiyé? Ín hoó de añára military loi de Mog bagi loi maramari de ere, ín añára military maijjé de. Bekkúne fúinno de hotá. Ei giya kainsu kar hotá, Mog bagir. Hín añára military maijjé de, military ókkole de asé, mora hín feçai no loi zagói de, hínor añddi uddí yó maze táigiyói de, Butidong hárir fara yían hotá. Añáttu farar namor fore zagói de lain no hoói de. Zone cót cót foijjonto Rohingyar maijjé hoó de yían eriye. Yar baade, ode ode video clip maze ita amot ki hoiyé? Hoó de, Rohingya hínore hoó de añára maijjé de no, military maijjé de. Ki military maijjé de, saiyó ya. Hotá honnan loi befar. Hotá ekkána dila dila. Kiyólla ín misá hotá de, ítara tun wai dua. Misá hotá keéngoríle háñsa banai faribó, no, hotá yíanor de asé, tattú hoité, mani, sóiyi neeli zargói dibo. Buzói ókkole sóiyi gán loi faribó yíantu. Íte hotá diya, dui dilla. Foila hoiyé de military maijjé de, añára ei military ókkole no zagói de, hínor hos tuwar añddi uddí yó táigiyói de. Foila tara military maijjé hoiyé. Ar mote ki hoór? Hoó de no. Ín hoó de military mari maijjé de, añára maijjé de no, military maijjé de. Hálake military, ítara Rohingya mare diya, military nai uddúa. Tóile ínor insáf goribo, zara insáf goribo, zen tara tuli dóijje, Fortify Rights or torfóttu tuli dóijje, hotá yían duniyar muúntu. Ar de asé double and double I torfóttu yó, double I, double M torfóttu yó tuli dóijje asé, engán nelaiyóre buijjó né. Te ítara sobut ar de gobai sakki deikké onora, añí clip dilam onorare. Ze zagar maze Mog bagi ókkole manúic maijjé buzí no fare elakat. Ettú mara háiyore dai háiye de manúic sóge deikké de, íba nize mara háiye de, íbar gár maze mari de ókkol asé. Buijjó né? Hín endilla gobai sakki loi tor maze ítara e tuli dóijje. Tóile Mog bagi ókkole zoto misá hotá hoibo hoók goi. Duniyar muúntu hárai faribo né bái? Duniyar muúntu háribo né yían? Ín ítara Fortify Rights ar de double M, double I, double M or torfóttu hoói dito no né. Zoto misá hotá hoibi hoó goi, añára Mog bagir fise aró pabondi lagai di, ítara ki gorér, ki no gorér, añára nozor raikki ere, lekin eddúror maze, Butidongor hárir maze ar de Mahonor, giya doriyar hañsar maze, drone loiyóre Moge de asé, Mog bagi ókkole, yían maze 200-250 foijjonto mari félaiye. Butidongor hárir maze de asé, hoó de fara yíanor maze de asé, Tancokkan fara yíanor maze, 600 foijjonto Rohingyare mari félaiye. Ín document sobutor sáte hoiyé de. Tóile emotto añára onoráttu buzá foredde, Mog bagi ókkole ínore misá dhoraibólla, Mog bagi ókkole sóbai deháibolla dhoilla bodhoilla hoór. Emotto hoó de military maijjé de, emotto hoó de military Rohingyar maijjé de, añddi taliba. Buzón né? Toi eçé só abbar, eçé zin, eçé faní bútottu áte eçé tulér. Zin cín honó bidiyó honó maze deikkó né? Zin 45 RT torfóttu tulí dóijje. Fotó inor maze honó in deikkó né? Yián arekkán zaga. Zaga yián ítara Mog bagi militari maille maijje sóiyi hotá, lekin zaga yián uán no. Ziyán foóila cúrur maze IIMM or torfóttu ziyán deháiye fotó yián no yián. Yián arekkán zaga. Fara óile óit fare yián, lekin zaga yián arekkán. Hí militari mara faní bútottu áte áte tulédde. Buijjó né? Tikka mikka tule militari óttu tutu dehá di na. Buijjó né? Yián zaga uán no. Zaga uán ebbe satellite tutu dua, mani clear gorí dehá zar. Moidanor maze, bilor maze, zaga yián. Buijjó né? Tóile sóiyi hoóde zinis yián doriyar tolattú dóri aibó. Mog bagiye zoto no no goríbo guzorok goi. Buijjó né? Yián honódino misá yián de asé, honódino duniyar mottú háñsa dórai no faribó. Buijjó né? Tóile eçé arekkán hotá báfa foredde, zin Bangal ókkol, Mog marhá, zin Mog bagi marhá Bangal ókkol asé yá, dariyóla uggúa, ki hoór fúno? Hóde añí militari októr maze hóde, farar maze dhoóñr manúic accílam. Ehón Mog bagir ottu añí dhoóñr manúic, íba uggúa dhoóñr tábbe. Buzá zadde, íba dunú mikká. Íba dunú mikká. Buijjó né? Íbar hotá to buzá zadde, militari ottu maze íba ye, farar óucor mu accíl, Mog bagir ottu to bóle íba óucor mu, tóile íba tóile dunú mikká. Íbar zoriya bout manúic mara hái din dile óibo. Buijjó né? Arekkán hotá lowa zadde, Mog bagi ókkolor átor maze átiyar asé. Ehón ítarar pawar, ítarar muntu ítara zendilla hondilla hoó forer. Mojbur gorer. Yó ekkán hotá asé, yián óilo lowa zadde hotá. Mojbur gorédde etolla ítara hoó buijjó misá hotá. Buijjó né? No de yiánore banaiyóre hoó buijjó, ítara buzái dedde, hoito hoó de endilla hoó forer duniyar muntu. Hále ki sóiyi hoó de yián honódino luwai no fare, incállah, biiznillah. Rohingya ókkol mani naummoinno óiyo, Allah hókkor sáñte, añí hámica hoói de, añára kolma wala musolman, Rohingya koum, añárattú Allar uore bórosa raká foribó. Allaye ibá di fare de, Allaye ibá gorí fare de, Allaye hók insaf dilai fare de, Allaye bekkún gorí fare de. Hayat, mout, rizik bekkún Allar átot. Etolla hámica fañs wokto nomazor maze ó Rohingya fura koumore hoóidde, Allar hañse dua gorí. Hámica Allattú magiyón de, ó Allar, ei zalem ókkole ziín añára zulum goijjé, iínor bodola añára sóge dekí fán. Zane táiti, Allah subhanahu wa taala, ó Allah, tui añára iín ekkena dehá. Iín bodola dekká dehá. Buijjó né? Musolmane no goilleyó, Rohingya koume no failleyó, Allaye zulumor bodola zodi ítara Yahudi Nasara diyóre lowa faibo, incállah, biiznillah. Añára zodi hókkor uore táki bazi ókkol, buijjó né? Allar hañse, fañs wokto nomaz fori dua goijjum. Añára mozlum koum, Allar hañse hát tuli dua goijjum, añárar duare Allaye hámaha kobul goribo. Añára kúlasa niyot dua gorí dóile bazi ókkol, buijjó né? Allar hañse fañs wokto nomazor somoi dua goijjum de, ó Allah, añárare goijjé de zulumor bodola añára nizor sóge dekí fán, zane táiti, Allah añára ekkena dehá. Añárar hók ziyán hári loi zalem ókkole, yián ekkena añára zane táiti, añárar ekkena, añárar Rohingya koumor zate, giya zobin, zobin Arkan. Yiánor maze arbar oinno koumor dhoilla hók loiyóre añárare, ó Allah, tui ekkena bosobas goríbolla, añára nizor sóge dekí fán, Allah añárar ekkena endilla hásal gorí de. Endilla Allattú magiyo bazi ókkol. Hámaha Allaye dua, mozlumor dua kobul goré hísabe, incállah, biiznillah, añára Rohingya mozlum koum hísabe Allaye añárar duare kobul goribo, Allar uore ekkán biccác goríyore. Baki fura koum de asé ettefak ói no failleyó, kiyólla añára Rohingya koum ettefak no fare. Ettefakor hotá ar hoó no fare, ettefakor hotá hoite hoite de asé bol fori giyói bazi ókkol. Jowani zindigi buro ói giyói hoite hoite ettefak, ettefak. Ettefak de iín ó lidar ókkolor bútore. Tará zetodin mane ettefak ói no fare, héçe koum honodin ettefak ói no fare. Noiya noiya party bane mane fottí din, fottí din noiya noiya de asé tará koumore bak, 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 de asé, ya, kurbainna de asé, gusso borat boi fán. Kurbainna gusso borat boi fán, bak, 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 bak gorí fele. Buijjó né, hítara goré de din koumore. Koum ek hotár maze óiya. Híine rasta dusara tesara deháiyore koumore de asé kurbainna gussor bak banai félai de. Hotá buijjó né? Sei Allaye héndilla no gorábok, añárar bekkúnor ek hotár uore aibólla Allaye toufik ata goríbok, bazi ókkol, añára bekkún musolman, fura Rohingya koumottu hoto Arkanor zominor hók lager, hé, fura Rohingya koum de asé Arkanor uggúa nosoli koum, uggúa nosoli asoli uggúa bacinda, zibáre musolman bóliyore, e Buddhist ókkol de asé beci deri óiti, bana musolman de yíanolla. Koumore dórmo forok gorí añárar zulum goijjé de aijja foijjonto bazi ókkol. Yián Allar hañse añára insaf diyum. Ar duniyar insaf mozin incállah biiznillah. Añára insaf faiyum, Rohingya koum insaf faibo, zodi hókkor uore toó dóile bazi ókkol, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.